Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalina wal akhirin. Nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bolestiar TV yang berbahagia dimanapun Anda berada, alhamdulillah kembali kita bersama di program kesayangan kita, Titian. Kali ini kita akan belajar tentang As-Sirah An-Nabawiyah, tentang sejarah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai sosok yang agung, manusia termulia, penutup para nabi dan rasul, dan idola kita semua sebagai umat beliau sallallahu alaihi wasallam. Di antara cara untuk menumbuhkan kecintaan kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah dengan perkaya wawasan kita, perkaya bacaan kita tentang sejarah kenabian. Supaya kita tahu betapa baginda Nabi itu sayangnya sama kita, cintanya sama kita, kasihnya sama kita itu unlimited loh. Unlimited. Tentu jika kasih sayang baginda dideskripsikan dalam kata mungkin tak mampu. Tapi paling tidak ada beberapa sirah nabawiyah yang merekam ekspresi-ekspresi baginda Nabi, ekspresi sayang, cinta, kasih baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita semuanya. Akan saya sajikan 3 kejadian di mana meskipun unlimited kasihnya baginda Nabi itu, akan saya sajikan 3 wujud betapa baginda Nabi itu Masya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama adalah dalam peristiwa hijrah ke Taif ya. Kalau dalam As-Sirah An-Nabawiyah As-Sahihah karya Ad-Doktor Akram Diya Al-Umri, momentum hijrah baginda dari Makkah ke Taif itu sekitar bulan Syawal tahun ke-10 kenabian. Dan itu terjadi setelah pasca wafatnya sang istri tercinta Sayyidah Khadijah Al-Kubra radhiyallahu ta'ala anha dan sang paman yang karismatik Bapak Abu Thalib. Nabi merasa tak lagi aman untuk mengembangkan sayap dakwah di tanah kelahiran beliau di Makkah, sehingga atas isyarah, atas wahyu dari Allah, baginda pun berinisiatif untuk berhijrah. Sebelum ke Madinah, baginda Nabi itu mencoba ke Taif terlebih dahulu yang berjarak sekitar kurang lebih 80 km. Lebih dekat, kalau Madinah kan 400-an kilometer. Nabi menduga, berharap betul bahwa penduduk Taif akan menyambut beliau, akan menerima beliau, akan welcome kepada beliau. Tetapi nyata-nyatanya boloh 180 derajat dari apa yang diduga oleh baginda Nabi. Begitu sudah mulai memasuki Taif, baginda Nabi ternyata dihujani, dilempari dengan batu. Dan praktis ini membuat beberapa fisik baginda Nabi Muhammad
membuat beberapa bagian tubuh suci baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu terluka dan berlumuran darah. Di saat inilah sang partner malaikat Jibril alaihissalam matur kepada Allah, ya Allah, jika panjenengan memperkenankan, saya akan memberikan bantuan kepada kekasih engkau Habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan saya akan menggait malakul jibal, malaikat yang menjaga gunung di Taif. Malaikat Jibril pun turun bersamaan dengan beliau malakul jibal. Assalamualaikum ya Rasulullah. Baginda Nabi, waktu itu baginda Nabi tengah membersihkan beberapa darah yang berlumuran di tubuh suci beliau oleh sebab dilempari tadi. Malaikat Jibril datang, baginda, kami datang, dan di samping saya malakul jibal. Jika panjenengan kersa, maka mereka akan kami timpakan dengan gunung. Malakul jibal nambahi, jika panjenengan kersa baginda, saya siap ngebleki penduduk Taif itu dengan gunung supaya mereka selesai sudah. Seandainya, sebentar, sebelum saya lanjutkan, Paul, seandainya yang seperti ini itu benar-benar terjadi, meskipun kemungkinan untuk terjadi itu hampir, ya bukan hampir, mustahil deh malaikat Jibril itu setelah baginda itu memberikan petunjuk ke memberikan pertolongan ke manusia. Tapi bolehlah kita berimajinasi, seandainya Bolo itu oleh bantuan tokoh malaikat, misalkan Bolo sedang terdolimi, di saat lemah tak berdaya, malaikat nawari, ya Allah, digolong ah. Kira-kira jawabnya apa Bolo? Yuk gak kesuwen, laksanakan, siap. Iku Bolo. Ya jelas beda dengan baginda. Baginda Nabi tak ambil kesempatan dalam kesempitan, tidak. Beliau sangat sayang kepada umatnya. Dan itu terbukti dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Setelah dapat tawaran seperti itu loh, Nabi malah berdoa, arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdahu la yusyriku bihi syai'a. Tidak perlu malaikat Jibril, tidak perlu malakul jibal, malaikat penjaga gunung. Saya punya harapan besar dari tulang-tulang punggung mereka. Allah akan mengeluarkan sosok yang menyembah Allah, yang bertauhid, mengesahkan Allah dan tidak menyekutukan Allah. Itu baginda. Dan ternyata betul, di masa depan itu Allah betul menumbuhkan dari generasi Taif yang nenek moyangnya dulu itu, mbahnya, mbah bapake ikut melempari baginda. Ternyata betul Allah melahirkan dari tulang sulbi mereka orang-orang yang bertauhid kepada Allah. Maka ketika Bolo menyaksikan orang yang mungkin saat itu bermaksiat, boleh kita benci dengan kemaksiatannya, tapi dengan sosoknya didoakan saja. Sopo sing nyongko Umar bin Khattab sebelum masuk Islam paling semangat memenggal baginda Nabi, justru beliau menjadi tombak keberhasilan dakwah Nabi secara terang-terangan. Itu satu Bolo ya, baginda Nabi itu sayang. Masih ada dua. Apa itu? Jangan kemana-mana nggih Bolo, tetap di titian.
Jadi gitu bolo nggih. Ketika kita menyaksikan kemungkaran, boleh kita benci perbuatannya, tapi orangnya tetap kita rangkul, syukur-syukur kita tuntun kembali ke jalan yang benar. Ojo kok, wah dek ngene wis gak wawu, udah ngene wis gak reken. Jangan. Boleh benci perbuatan, tapi orangnya tetap kita doakan sebagaimana baginda Nabi tadi. Berikutnya dari kisah sirah nabawiyah yang menunjukkan betapa baginda itu sayangnya sama kita itu top adalah dalam hadis. Baginda Nabi itu banyak dalam beberapa kesempatan itu melaksanakan sholat malam hanya 2 rakaat bolo mungkin sholat malamnya banyak rakaat, tapi kadang baginda Nabi itu sholat malam itu hanya 2 rakaat. Beliau mulai dari ba'da sholat isya, kemudian berakhir menjelang waktu subuh. Dan yang dibaca baginda Nabi 2 rakaatil mari isya sampai menjelang subuh. Suwe. Demi apa? Demi bolo coba. Demi kita semuanya umat baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan yang dibaca baginda itu hanya ya surah Al-Fatihah, kan rukun salat. Kemudian setelah itu beliau hanya mengulang-ulang Quran surah Al-Maidah ayat 118. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Ya Allah, jika panjenengan mengadab mereka yang dimaksud beliau dalam ayat ini adalah umat-umat beliau. Secara general siapapun, ya Allah jika panjenengan menyiksa mereka loh hambanya panjenengan ya Allah. Dan jika panjenengan putuskan untuk mengampuni mereka, panjenengan memang yang maha perkasa dan maha bijaksana. Baginda Nabi sholat 2 rakaat til ba'da isya sampai menjelang subuh hanya membaca ayat tadi Quran surah Al-Maidah 118 diulang-ulang terus. Demi siapa? Demi panjenengan loh. Baginda Nabi membaca ayat itu, mengulang itu sampai bercucuran air mata beliau. Sampai basah semuanya pakaian beliau. Mendoakan panjenengan, mendoakan kita semuanya supaya mendapat rahmat Allah, supaya diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, betapa baginda Nabi itu Masya Allah, jos pokoknya, hebat. Yang ketiga, sebenarnya banyak, tapi saya sajikan 3. Yang ketiga, saat baginda Nabi hendak berpulang ke rahmatullah. Kalau dalam kitab Sirah Nabawiyah, baginda Nabi itu kan wafat di tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin bolo, dan sekitar waktu duha. Itu baginda Nabi menjelang wafat itu kerawuhan malaikat Jibril. Ya Rasulullah, baginda, saya sampaikan salam dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kira-kira kalau dapat salam dari Allah itu jawabnya gimana, Bol? Kalau bolo dapat salam dari orang kan jawabnya bisa Waalaikumsalam. Atau kalau orangnya nggak ada,
wa alaihissalam. Gitu. Lalu bagaimana kalau mendapat salam dari Allah? Tahu dah. Ya baginda Nabi tadi. Baik, cara menjawab salam dari Allah itu sebagaimana doa tahiyat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Itu cara menjawab salam dari Allah. Nah, baginda jenengan dapat salam dari Allah. Dijawab sama baginda. Kemudian malaikat Jibril kembali menginformasikan baginda, dipersilahkan kepada panjenengan untuk memasuki surga sesuai yang panjenengan kehendaki. Baginda Nabi tanya, umatku bagaimana Jibril? Umat panjenengan baginda. Allah menyampaikan bahwa surga tidak akan diizinkan untuk dimasuki yang lain kecuali setelah umat panjenengan berada di dalamnya. Baru baginda Nabi lega, tenang. Baru kemudian beliau di hembusan nafas terakhir, beliau melafadzkan Allahumma ar-rafiqal a'la, ar-rafiqal a'la, ar-rafiqal a'la, berpulang ke rahmatullah. Ar-rafiqal a'la itu maksudnya apa? Baginda Nabi itu ingin dikumpulkan dengan mereka-mereka yang saleh. Sebagaimana tersebutkan di Al-Quran surah An-Nisa ayat 69. Minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Itu baginda Nabi boleh ya. Ar-rafiqal a'la. Ya Allah, mohon panjenengan kumpulkan saya dengan hamba-hamba panjenengan yang saleh. Tuh. Coba baginda Nabi hendak berpulang ke rahmatullah bolo. Tetap yang diingat adalah kita, yang diingat adalah panjenengan. Itu tiga bentuk betapa kasih sayang baginda Nabi itu untuk kita itu top. Bukan hanya tiga sesungguhnya, banyak, unlimited. Sekarang kita kan sudah mendapatkan kasih sayang yang demikian hebat nih. Sebagai umatnya, apa yang harus kita sikapi? Membalas? Tidak mungkin. Tapi tetap berupaya untuk menyambut kecintaan baginda Nabi, itulah yang mestinya kita lakukan. Kalau balas 1 banding 1, aduh gak mungkin sanggup. Paling tidak kita harus menyambut kecintaan baginda Nabi yang hebat tadi loh, dengan sambutan kita yang mudah-mudahan juga baginda Nabi berkenan itu semua. Dengan apa? Dengan beberapa hal yang akan saya lanjutkan setelah ini. Jangan kemana-mana bolongge, tetap di Titian. Kembali lagi di program kesayangan kita Titian Bolo ya. Sebagai umat tentu kurang ajar kalau tidak menyambut cinta baginda Nabi yang dahsyat tadi. Lalu bagaimana caranya kita menyambut kecintaan itu? Paling tidak ada 3 hal yang direkomendasikan oleh banyak ulama ya. Yang pertama adalah dengan mengekspresikan kegembiraan di hari lahir baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengekspresikan kegembiraan di bulan Rasulullah
bulan Rabiul Awal, atau bulan Maulud, atau bulan Maulid. Itu bagian dari cara menyambut kecintaan baginda Nabi untuk kita. Ekspresikan kegembiraan itu. Dan yang paling baik adalah momentum Maulid Nabi itu kita gunakan untuk mendalami profil baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena dengan mendalami profil, dengan membaca buku-buku sejarah, baik itu melalui hadis-hadis sahih dalam kitab Sahih Bukhari atau kitab Sahih Muslim, atau dalam kitab-kitab As-Sirah An-Nabawiyah, semakin kita itu mengenal sosok baginda, maka semakin kita itu mengidolakan baginda. Semakin cinta kita kepada baginda itu juga semakin tinggi, semakin tinggi, semakin tinggi. Oh, kalau nggak kenal, lalu bagaimana untuk bisa cinta? Supaya kenal, perkaya wawasan kita tentang As-Sirah An-Nabawiyah. Itu satu, cara menyambut kecintaan baginda Nabi kepada kita dengan berbahagia di bulan Rasul, bulan baginda Nabi dilahirkan. Yang kedua adalah dengan memperbanyak membaca sholawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat itu kan kalau diterjemahkan adalah sebuah doa. Ya Allah, mohon panjenengan rahmati baginda Nabi. Bukan berarti baginda Nabi itu butuh didoakan, tidak. Beberapa ulama sufi itu mengilustrasikan saat kita bersolawat itu seolah-olah kita itu sedang membangun segitiga cinta kasih, yang mana di paling atas, sudut atas adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, sudut kanan adalah baginda Nabi Muhammad, sudut kiri adalah kita saat bersolawat. Ketika kita bersolawat, kita itu kan membangun hubungan dengan baginda, seret. Kemudian Allah melihat kekasihnya, melihat ada orang sayang kepada kekasihnya, mengingatnya dengan membaca salawat, Allah juga akan menurunkan rahmat bagi yang baca itu. Dan rahmat juga bagi baginda. Jadi seolah-olah itu kalau sedang bersolawat, terbentuklah segitiga cinta kasih antara Allah, baginda, dan orang yang bersolawat itu. Solawat itu satu-satunya ibadah yang kalau semua ibadah itu kan ikut baginda, sholat ikut baginda, puasa ikut baginda, semuanya dalam syariah itu ikut baginda. Cuman sholawat kita langsung mengikuti Allah sebagaimana di Al-Quran, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Jadi yang meneladankan bersolawat itu Allah sendiri. Dan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Nasa'i dari Anas bin Malik, baginda Nabi itu dawuh begini, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyra salawatin. Barang siapa membaca satu sholawat kepadaku, untukku, maka Allah akan membalas sholawatnya dengan 10 kali. Wa khutat anhu asyru khati'atin, dan 10 keburukan orang yang bersolawat itu akan dihapuskan. Wa rufi'at lahu asyru darajatin, dan 10 derajat Allah naikkan. Loh, coba. Sholawat 1 kepada baginda, Allah balas 10 kali. Des untuk kita, 10 kesalahan kita diiris, dihapus. Kemudian 10 derajat kehidupan kita, kualitas kita itu dinaikkan.
Satu sholawat bolo, top. Belum lagi di hadis yang diriwayatkan oleh Imam An-Nawawi dalam kitab beliau Al-Majmu' dari Abu Hurairah. Ma min muslimin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Tak satu pun seorang muslim yang bersolawat kepadaku kecuali Allah mengembalikan ruhku supaya aku bisa membalas salamnya itu. Jadi berdasar hadis ini dari Abu Hurairah ini, jadi ketika kita bersolawat kepada baginda, Allah itu mengembalikan ruh baginda, dan baginda Nabi itu supaya apa? Supaya membalas salam kita. Makanya dalam prosesi pembacaan Maulid ya, di situ ada mahallul qiyam, di mana berdiri dalam rangka seolah-olah menyambut baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu ya berdasarkan hadis ini dari Abu Hurairah ini. Itu boleh ya. Solawat. Wis toh, solawat itu hebat tenan. Kemudian yang ketiga ya, di antara cara untuk menyambut kecintaan baginda Nabi untuk kita adalah dengan semampunya itba'u Rasulillah, semampunya meniru baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, meniru sifat terpujinya atau sunnah-sunnah yang beliau ajarkan untuk kita. Sunnah salat, sunnah-sunnah ini kan banyak, berpenampilan baik, wangi, menyenangkan orang. Itu juga bagian dari sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ini 3 hal boleh ya, yang direkomendasikan oleh banyak ulama untuk menyambut kecintaan baginda Nabi untuk kita. Rekomendasinya 3 hal. Ekspresikan kegembiraan di hari kelahiran baginda Nabi dengan perkaya wawasan tentang profil baginda, supaya semakin kenal, semakin sayang, semakin mengidolakan. Kedua, berbanyak membaca sholawat dimanapun, kapanpun. Sholawat ini ampuh margimpah gimpuh. Wes toh, sip. Yang ketiga adalah semampunya kita hidupkan sunnah-sunnah baginda Nabi. Boleh pilih, kan banyak tuh pilihan sunnah. Kalau sholat sunnah berat, pilih deh sunnahnya baginda Nabi yang pas dengan saya apa ya. Oh, pas makan happy, itu juga sunnahnya baginda Nabi. Kalau makan itu saweneng, alhamdulillah, itu juga sunnah baginda Nabi. Mungkin manfaat, dan semoga kita semuanya diakui baginda sebagai umatnya dan mendapatkan syafaat beliau nanti. Selamat, beruntung mendapat syafaat, beruntung menjadi umat baginda. Matur suwun. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arek TV.